Hvað er stöðið fyrir hann? 10 eða vinstri kantur. En 8. Ég sé ekki númerið. Er það vinna? Já, það er svo hvert leikskýrslið. Byrjum undan vindi. Máðið, það er bóðið. Já, bóðið vindi. Dauða það er í Sævar. Fyrsta mynda. Oh,
Ja, då. Tira, né? Thank you.
Þetta var gróft. Dómari! Hvað er þetta að taka á drengur? Hoppar á hann. Þetta var gróft. Fimm sekúndir skilur alltaf en þessi er bara illa meittur við þér við náðum börnina Oddur, á marki með það Ráka, við línum með bóttan línum með vekkinn Ó, línum Þetta er stór hættulegt þetta vindir um á Thank you.
Nei, er hann inn á þá? Já, hann er hann. Hvað er það? Það er ekki hjátti. Og þó? Ég er fyrir! Ha? Ég er fyrir! Verði ekkert betri verðin? Við erum búin að fá eitt mark og tvö döðafri, ekki? Ég myndi svo til að hafa hann inn, auðvist að ég verið þeir. Hann svo stór, sko. Það Það bæti vindurinn ekki? Já. Hvað sportfotograf? Já. Það blöðin. Ha? Það slæða blöðin. Á, örgulega. Það þrjú stíki. Bara að vera það bóltas ekkir. Hver er þærlegt? Þú erum því maður henni? Hálsinnum? Hálsinnum? Ís.
fílaðir ekki boltan þessu hverja? Jó. Þetta er maður missa boltan sem þið kjör stuð, þú veist svona hvað hann vel. Við erum boltan. Hætta, hætta, hætta!
ekkert ákvæðan að dæma? Passa tóið, strákar! Hansur! Aron! Jóðs búið aftur til línunni! Það er þetta þar. Come on, Jordan!
Hvað segir þið? Hallur er rosa. Ég er aldrei sér svona. Meira.
allt sem er að skemmtu. Sending fæsla. Bindum saman þér. Ok. Komur svo fór. Komur svo flottu. Betur heldur en við áttum að vona á og þetta eru strákar sem munu að leggja allt og skilja allt eftir á vellinum og við höfum ekkert meira en að segja, það er 2-0 í hálfleik og við hverjum að búast í setni hálfleik? Bætum tveimur mörgum við og meðvind? Meðvindur klárt, staðfest flott, þetta tölum við þetta leik takk fyrir það er bara sálina já bara stress og húsum það móti Yeah!
Skipti ekki væntum. Það er einhver leikmaður að kvenka sem það meðsla. Það er einhver svona meðsla. Geggjaður hallur. Frábært, nákvæmlega þetta. Baldur, nákvæmlega. Lokkir. Ekki byrja að pressa fyrir að hann bara snerta bolta þá. Vá, hvað vindurinn er rosalegur.
Kæðu ekki sendi. Aron og Karlur, við tveir tegum þetta bóttar. Þetta er ykkar bóttar. Hattir! Hætt hattir! Hey!
Ragnar, hún gefur vinstra veginn. Strákar, þú mátt gera þetta einbeittur, er ekki? Koma, koma! Þessu gráfram! Getið betur! Þú séður með áfram. Skull er saman það. Já. Þetta er þetta vinur mér að gera.
Hey!
Ha? Líka ef að marka til þeim. Strákar! Fjettar hans tilbaka. Skrifa marka mínútur, eða svolítið? Já. Ég tók skipt. Frábær strákar! Nei, strákar, koma við hjálpa! Hvað sagði? Þetta er allt dokumenta fyrir þig, Lukas. Þetta er allt dokumenta fyrir þig. Strákar! Strákar, kom við! Tölvu og almennt líkla bara. Í markmann svo Good.
Pyrringsbrot. Pyrringsbrot. Fekk hann einhvern guld? Já, ég var hér guld. Það er svona sveigjan inn í svæðið. Þú veist að það bara einhver einn er eitthvað stíðan. Þetta spáð því að Aron Wolf frá skúrinu. Nei, það var hluta. Það er rétt, það er rétt þar. Viktor Gauti. Hjóðbjörn! Þetta var svona frá samskiptunum. Já, það er ekki sín. Og maður hefði það áfram! Og Haukar bætt í minn! Nú er þetta Já, við erum marka útivill ef þetta væri í, ef þetta væri í hérna. Evrópu kemni. Já, takk og bætti ég, góða. Teltu fram aðleiðin sinns í bjelið í Reykjöp. Belgert patti inn hjá. Patinho os grumos vende. Ah,
Það er ekki að leikmur hefur að ráða. Það er dauðið að, veist það var þetta að gera þarna. Ég held að við þetta taka upp undir. Því að það er að gá að ná einu til þeim viðvöld. Vinnum áfram! Ekki áfram! Ekki áfram! Nei!
Assassin Film 3. Gaman að ná einu. Aldrei er að gráða. Thank you.